محمد، يا رسول الله، محمد، يا حبيب الله، محمد، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله، محمد، يا رسول الله، محمد، يا حبيب الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, моаршал да шуга. Эфире я тха аргӀанара Даьла Элчанах, صلى الله عليه وسلم, лаьца вахара наькъаш белгалдеш программа. Даьла къахетамца цун вахара наькъаш белгалдеш, вайца даим хьоашалгӀа студе вах МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Ӏабдул-Мажид, моаршал да хьога, Дала ший маьлехь долда хьа. Ер хоза болх ба дӀахьо, укх хозача балха дакъа лаца, тхоца оагӀув лацара вара, Дала маьлехь долда хьа. Ӏабдул-Мажид, керттера хаттар хургда-кх, дӀаяхача программе вай дийцадар, Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, Мадинате Ӏовесса, иштта цу Мадинаташта наха, ансараш аьнна белгалбар-кх Ӏа уж, цунна духьал иха, из хеставеш, из дукха везар царна гучадаьккха, иштта из весса фусам белгалъяьр Ӏа. ТӀаккха шозлагӀа ший васарца цу фусаме ше вагӀача хана, Абу Айюб ал-Ансари волча метте вагӀача хана, духьал ший маьждига тӀа волавалар из, цунна духьал маьждига волавалар из аьнна. ДӀахо фу хилар цу маьждиге, хьадарий цо из? Мишта кхы а шозлагӀа хоза къиссат белгалдар-кх Ӏа Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, суннат, цу Даьла Элчано ший къахьегаш хиннав аьнна. Фу хилар цар дӀаяхар дувца вайна? الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Вай ма аллара, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший къахьегаш, ший болх а беш, асхьабашца Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, из маьждиг деттад. Цу маьждигах хетта Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, шийна цхьа цӀалг даьд. Цу хана ший доалахьа йолаш, ший фусам-нана хиннача цу Савдатаца ваха аьнна. Цул тӀехьагӀа Ӏайшата лаьрхӀа, Даьла раьза хилва, цӀалг тӀахеттад. ТӀаккха тӀехьа тӀайоагӀача замангахь Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, хӀара саг мел йоалаеш хана, цу маьждигах хетте цхьацца цӀалг хьатӀахотташ хиннад цар. Из хиннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна, вахар, из хиннаб цун боахам а, ниӀ дӀаийла, маьждиге дӀачувала мара везаргвоацаш, цу маьждигах хеттад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший вахар. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, мел яьккхача хана чухь, цу чухь даьд цо ламазаш а, цу чухь хиннаб цун болх, беррига болх цу чухь хиннаб. ТӀаккха маьждиг хьалдеттачул тӀехьагӀа цун тхов туллача хана, цун тхов хьаллоацаргболаш, дӀа хурмай гаьний, кӀалара бӀоагӀий оттадаь, цу бӀоагӀашта тӀатиллаб цар из тхов. ТӀаккха Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, дӀа юххьанца ший хутбат дешача хана, царех цхьан бӀоагӀа йисте дӀаэтте хутбат дешаш хиннад цо. ХӀана аьлча тоъаш хиннад из, адам сов дукха хиннадац. ТӀехьа тӀайоагӀаш хутбат яхар, пӀаьраска дийнахьа цо беш бола хьехам бале, вешта моллагӀча хана чухь Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, беш бола хьехам ба-кх из, лоацца аьлча. Даьла Элчанна тӀа а баьхка, عليه أفضل الصلاة والسلام: «يا رسول الله, иштта дӀа Ӏажамаш, моллагӀа саго, Ӏажами яхар Ӏарбий боаца нах ба уж. ХӀай Даьла Элча, царех саго хьехам беча хана, иштта цхьа айеннача метташка дӀаэтте хьехам бу цар, иштта минбар йича фу дар хьогӀ вай хьона?» — аьнна, аьлар йоах асхьабаша, Даьла раьза хилва царна. Дика хургья аьнна пайхамаро аьнна, صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан минбар йир цар, цу тӀа хьатӀаваьнна цо хьехам бергболаш. ТӀаккха эггара хьалха тӀаденача пӀаьраска дийнахьа Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, хутбат деша аьнна оттача хана цу минбара дӀаэттав Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна. Кхо лагӀа долаш хиннай из минбар, кхо лагӀа, кхаь лагӀа тӀаваьлча, цул тӀехьагӀа йиъ лагӀа Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Ӏоховш, из тӀалатташ моттиг хиннай. Цу минбара Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, хьатӀаваьнна, хьехам бе дӀа а волавенна, асхьабаш, Даьла раьза хилва, цу хьехамга ладувгӀа аьнна хайшачул тӀехьагӀа, асхьабаш, Даьла раьза хилва, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьехам беча хана чӀоагӀа ладувгӀаш хиннад цар. ДӀа деза долаш дола оалхазарий хьа а даьхке, цар фоарташта Ӏохайшачул тӀехьагӀа, цу дезача оалхазараш безбича мишта хургбар, цу тайпара кортош чу а дахе, чӀоагӀа ладувгӀаш хиннад цар пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хьехамга. Иззал чӀоагӀа лоархӀаме хиннаб пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, беш бола хьехам а, цо хутбат дешар а. ТӀаккха Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, хьехам беш волаш, асхьабаш, Даьла раьза хилва, чуийна ладувгӀаш болча замангахьа цхьа гӀийла делхар хезад царна. ГӀийла делхар хезад царна. Из делхар мишта хиннад аьлча, дӀа ехк аьнна гарга яха йолаш йола инкалий гӀийла делхарах тарра делхар хезад царна. ЧӀоагӀа дег чу чудужаш, чӀоагӀа дега асар еш, саг велхавеш делхар хиннад из. Везан Даьла, малав ер велхар яхаш, дӀа-хьа хьажа болабеннаб уж, делхар совдоалаш, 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 геттара чӀоагӀа совдаьнна делхар. Эггара тӀехьа акхар лерг дилла ладийгӀачул тӀехьагӀа, тхьовра Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, хутбат дешаш волча замангахь ший нийсде из дӀаотташ хинна болча цу бӀоагӀагара хьахезад царна из. Из делхар, из Ӏимад деш. ЦӀена достоверни долаш къамаьл да из. ТӀаккха бӀоагӀа белхаш хиннаб Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дӀаюстар валара. ТӀаккха из бӀоагӀа геттара белха болабенначул тӀехьагӀа, цунгара цу тайпара Ӏимадаш хьаха йолаенначул тӀехьагӀа, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший хутбат соцадаь, мимбара тӀара хьалохваьнна, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьамарха а белла, хьаст болабаьчул тӀехьагӀа, дӀа зӀамига бер соцаш санна, делхар тӀехьашка дала доладелар цунна, эггара тӀехьа дӀа даӀинга даха долаш дола зӀамига бер санна, даӀинга а баха, эггара тӀехьа сацар из бӀоагӀа. Сацачул тӀехьагӀа, из сацачул тӀехьагӀа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший асхьабашта тӀавийрза аьлар йоах. Цу хьадиса цхьадола наькъашка доагӀа из: «إن هذا بكى لما فقد من الذكر». Ер хӀама белха хой шоана, аьнна, аьлар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ХӀанзалца Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, укхун йисте дӀа а этте, Веза хинна вола Даьла хьоахавора. Из Даьла хьоахавар, из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, шийна йистера дӀадалар бахьан долаш белхар шоана ер, аьнна, аьлар цо йоах. «والذي نفسي بيده لو لم أتلزمه لبقي هكذا إلى يوم القيامة تحزنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم». Аз сай дегӀ ший кара долча АллахӀа дув буъ шоана, хӀанз аз тӀа а вена, ер марха белла, ер хьаста бецаре, иштта Даьла Элчан тӀехьа, صلى الله عليه وسلم, къемат шу даллалца гӀайгӀа еш дӀалаттаргба ма бар шоана, къемат шу даллалца белхаш латтаргба ма бар шоана ер бӀоагӀа. Аль-Хьасанул Басри, Даьла раьза хилва, из къамаьл хезачул тӀехьагӀа велхаш хиннав-кх, Даьла Элчан тӀехьа, صلى الله عليه وسلم, из бӀоагӀа белха хилча, из дӀаюстар ваьннав аьнна, из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, из бӀоагӀа белха хилча, из Даьла Элча дӀакхалхачул тӀехьагӀа цун уммат даиман делха дезаш дар-кх, даиман гӀадбахар де, сакъердам яхаш дола хӀама хила тоам бацар царга. Даиман гӀайгӀане хила безар-кх уж Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дӀакхалхара, уж шоайгара дӀакъастара оалаш хиннад Аль-Хьасанул Басрис. ТӀаккха цул тӀехьагӀа Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, аьлар йоах: укх бӀоагӀа аз лоӀам беннаб, укхун лой, укхаза бутаргба аз, аьнна, укхун лой, ер дӀа а белла, дӀахоадабаь, дӀа а баьккха, дӀа а белла, кхоана къематдийнахьа ялсмале чу ер хьатӀабаьнна, бусалба наха укхо пайда бергболаш, бусалба наха пайдане болаш бола сом укхунна тӀехьа лотаргболаш, ялсмале чухьа хи а хинна, гаьна хинна ер хьатӀабаргболаш лоӀам балар аз, аьнна, аьлча, ялсмалера моттиг хержар укхо, аьнна, Пайхамаро, Даьла салам, цигара хьа а баьккха, ший мимбара кӀал дӀабеллар из. Иштта моттиг хиннай. Цул тӀехьагӀа маьждиг даь баьнначул тӀехьагӀа, хӀанз маьждиг ма даьдий акхар, пхи ламаз цу чухьа жамаӀатаца де дезаш ма бий ераш. ТӀаккха жамаӀатан ламаза адам тӀадеха аьнна, ламаз ха яьнначул тӀехьагӀа фу дергда вай, мишта тӀабехаргба вай нах аьнна хаттар эттар царна юкъе йоах. Цхьаболчар аьлар йоах, дӀа жугташа иштта ламаз ха а яьнна, цу ламаза нах тӀабийхача хана зурма Ӏохаю, цу зурма чу фу чу а тохаш, зурмаца адам тӀадийхача фу дар хьогӀ вай аьнна. Цунна раьза хиннавац Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, хӀана аьлча цу жугташта, эрмалошта тарвалар дезаш хиннавац. ТӀаккха шоллагӀчо аьлар йоах, эрмалоша шоай кинсана адам тӀадийхача хана гургал бет цар. Иштта гургал теха адам тӀадийхача фу дар хьогӀ аьлча, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цунна а раьза хиннавацар йоах. ТӀаккха кхоалагӀа цхьаькхане аьлар йоах, иштта ламаз ха эттачул тӀехьагӀа айеннача метташка цӀи лоттаеш фу дар хьогӀ вай? Нах дӀахьежачул тӀехьагӀа из цӀи йоагаш бӀаргайча, хӀа, ламаз ха яьннай аьнна, маьждиге иштта тӀавоагӀаргболаш. Цунна а раьза хиннавацар уж, хӀана аьлча цӀи лоттаяьй аьнна, дӀа бӀаргаш дайна волаш вола саг а, дӀа тхьайса уллаш вола саг а, дӀа уйла дӀаяха волаш вола саг а, цу ламаза сом воаккхаргвац, ламаза тӀа а вехаргвац аьнна, цунна раьза хиннавацар уж. Эггара тӀехьа цхьаькхане аьлар йоах. Иштта ламаз ха яьнначул тӀехьагӀа цхьа оаз чӀоагӀа йолаш волаш вола саг айеннача метташка дӀатӀаваьнна, ва нах, ламаз ха яьннай шоана, ламаза тӀадувла аьнна, саг кхайкийтача фу дар хьогӀ вай аьнна, мегаргда аьнна аьлар йоах Пайхамаро, Даьла салам. Из дикагӀа да аьнна, из дикагӀа хургда вайна. ТӀаккха иштта ламаз ха яьнначул тӀехьагӀа ламаза адам тӀадийхаш кхайкачарна юкъе хиннав Ӏабдуллахь ибн Зайд аль-Ансари яхаш вола къонах, Даьла раьза хилва цунна. Цунна гӀа бӀаргадайра йоах. ГӀанахьа из вижа уллаш цхьа къонах бӀаргавайра цунна, гургал бе а болаш. ХӀай къонах, аьнна, аьлар цо, из гургал бац хьона. ТӀаккха сенна беза хьона ер, аьнна, цу къонахчо аьлча, иштта ламаза ха яьнначул тӀехьагӀа адам тӀадийхаш, иштта гургал тоха воаллар со, аьнна, цо аьлча, аз цул дикагӀа дар ала хьога, аьнна, аьлар цо. Цу къонахчо, цунна гӀанахьа духьал венна саг ва. Дала духьал вайтав цунна из, цун хьехама, уммата пайдана духьал вайта саг ва-кх из. Ламаз ха яьнначул тӀехьагӀа «الله أكبر، الله أكبر» аьнна кхайкаргва хьо, из шозза аргда. «أشهد أن لا إله إلا الله» шозза аргда. «أشهد أن محمدا رسول الله» шозза аргда. حي على الصلاة шозза аргда Ӏа, حي على الفلاح шозза аргда Ӏа, الله أكبر، الله أكبر шозза аргда Ӏа, цкъа لا إله إلا الله аьнна, хьай дешаш дӀадерзадергда Ӏа, из дикагӀа да хьона, аьнна, аьлар цо. ГӀан кхийла. ГӀан кхийла да-кх из. Цул тӀехьагӀа ше сомавоаллашехьа сихвенна пайхамар волча тӀаваха, صلى الله عليه وسلم: «يا رسول الله, иштта гӀанахьа, иштта саг бӀаргавайра сона, иштта дешаш хьийхар сона цо», аьнна, аьлча, цига пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «إنها لرؤيا حق», из бакъдолаш дола гӀа да, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. «ولقن هذه الكلمات بلالا فإنه أندى صوتا منك». Билала дӀахьалхадахал уж, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, уж дешаш Билала дӀахьалхадахал, Билал дӀакхайкаргва цу дешашца. Оазагахьа Билал хьол чӀоагӀа оаз йолаш ва, аьнна, цу Ӏабдуллахь ибн Зайд ал-Ансарийчо Билала дӀахьалха а доахаш, Билал цу дешашца эггара хьалха ламаза кхайкав. Из ламаза кхайка из воаллача хана сихвенна шийна тӀадувхаш дола барзкъа хьатӀадувха тӀехьа кхоачадеш, из барзкъа тӀехьа текхадеш, Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб тӀавера йоах. Даьла раьза хилва цунна: «يا رسول الله, аз Даьлах дув буъ хьона, из гӀа бӀарга ма дайнад хьона сона, цу гӀанахьа уж дешаш хеза ма хезад сона», аьнна, аьлча, цига пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Далла хоастам бир йоах. Массайтта сахьабичоа цу тайпара гӀа бӀаргадайна, Дала гӀанагахьа воллаш шоашта ламаза кхайка аьнна, из совгӀата, из азан денна хилара. Цу хана денз царна Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, цу тайпара азан царна, ламаза кхайкар царна адам тӀа а дехаш, цу маьждиге вӀашагӀ а бетталуш, пхе ламаза жамаӀат лоаттадеш, пӀаьраска дийнахьа рузба а деш, иштта цу маьждигацара болх дӀахо дӀабихьаб цар. ТӀаккха дӀахо Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, Даьлацара болаш бола бувзам шоай метта болабаьчул тӀехьагӀа, нахацара болаш бола бувзам цу Мадинате шоай вахарца дувзаденна долаш дола хӀаман къахьега волавелар из. Эггара хьалха Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, укх Маккара хьабаьхкача, хӀижрат даь хьабаьхкача бусалба наха а, укх Мадинате кӀал болаш бола ансарашта юкъе вошал дир акхарна юкъе йоах. ХӀана аьлча Маккара хьабаьхкараш шоай рузкъа а, шоай боахам а, шоай масса долаш дола хӀама а диса а диса, бекъа баьсса хӀама баьхка бийраш, а Мадинате бараш чубаха фусам йолаш. Шоай бахарца сигаш. Шоай вахара наькъаш долаш. Цудухьа царна юкъе вошал дир пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хьажал, Маккара хӀижрат даь хьавена волаш вола е саг а, Мадинате кӀал вахаш вола е ансари а, Даьла духьа ши воша ва шоана ер, акхарна юкъе аз вошал делар шоана, аьле оалаш хиннад пайхамаро, Даьла салам. Ши саг белгалвоаккхаш хиннав цо, цу шин сага юкъе нанас баьча вежарашта юкъе йолча гаргалол чӀоагӀа гаргало отташ хиннай. ХӀанз СаӀд ибн РабиӀа, Даьла раьза хилва, из ансари хиннав. Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф, Даьла раьза хилва цунна, из мухӀажирин хиннав. Цу шиннена юкъе пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, вошал делачул тӀехьагӀа, хьавале со царна, аьнна, ший воша ийца СаӀд ибн РабиӀа чувахар йоах. ТӀаккха чу а ваха, даар хьалхашка оттадайта, цу ший вешийца Ӏохайна, вуззалца цунга хӀама дийтар цо, цул тӀехьагӀа аьлар цо йоах: «ХӀай Ӏабдуррахьман, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, вай шиннена юкъе вошал деллад. Вай ши воша ва хӀанз. Вай шинне вовший кхо даь хӀама хила йиш йолаш дац. Укх Мадинате таро йолаш болча ансарашта юкъе эггара дикагӀа таро йолаш ва со, эггара дикагӀа таро йолчарех ва со. ТӀаккха рузкъа долаш ва со, дӀалатташ йола ши сесаг а са доалахьа», аьнна, аьлар цо. «Аз сай таро нийсса хьоца екъ, аз сай боахам нийсса хьоца бекъ, дӀа шин сесагах цхьа сесаг хьайна хозагӀа хетачун Ӏа пӀелг тӀахьекхача, хьайна бакъагӀа хетачун Ӏа пӀелг тӀахьекхача, из аз дӀа мукъа йоалийтаргья, аз цӀи тасса из мукъа йоалийтаргья, Ӏиддат чакхдаьнначул тӀехьагӀа из хьайна маьре хьайоалаергья Ӏа, аз сай доалахьа долаш дола хӀама нийсса ах хьоца декъ», аьнна, аьлар цо. Иззал чӀоагӀа Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, вошал делла хиннад царна юкъе. ТӀаккха Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, асхьабаш а, Даьла раьза хилва, цхьа эхь ца хеташ, эхь-юхь доацаш, цар шоашца царна хьалеладеш дола вошал царна аьттув лохаргболаш хиннабац уж. Цу Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа, Дала беркат долда цунна, хьай рузкъагахьа, хьай дезалгахьа, хьай боахамгахьа хӀама дезац сона, базар мичахьа йоалл хьаала сога, аьнна, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф, Даьла раьза хилва, цу Мадинате базар тӀа ваха а ваха, цига болх беш, шийна болх дӀаболабир цо, тӀехьа тӀайоагӀача заманга эггара дукхагӀа рузкъа долчарна юкъе рузкъа долаш хулаш дӀаэттар йоах Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф. Иззал вошал делла Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, бусалба наха юкъе. Цул совгӀа, цу Мадинате бахаш кхы а нах хиннаб. Жугтий кхо тайпа дахаш хиннад Мадинате: Бану КъайнукъаӀи, Бану Надири, Бану Къурайза яхаш дола кхо тайпа дахаш хиннад. ТӀаккха уж Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, бусалба дина тӀабийхар йоах. Бусалба дина тӀабийхар цо уж, хӀана аьлча Мадинате ше дӀакхаьчачул тӀехьагӀа цу Мадинате Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал, доал ма дий цо цига дӀаоттадеш дар. Бусалба дина доал ду цо цу метташка дӀаоттадеш дар. Мадинате болх дӀаболабе воалл из. ТӀаккха жугтий тӀабийха, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, дина тӀабийхар уж, йоах. ТӀаккха жугтий дег чу чӀоагӀа хьагӀ йолаш ма хиннабий, къаьстта укх Ӏарбашца цхьана чӀоагӀа хьагӀ йолаш, чӀоагӀа моастагӀал долаш хиннаб уж. ТӀаккха Ӏарбех волаш из пайхамар веча, цох тийша-тийша цунца иман дилла дӀагӀоргболаш хиннабац уж, мел мара из бакъ веце, мел мара из бакъволга шоашта ховшехь. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, бакъволга ховш хиннаб уж, из ва везаш хинна хилар ховш хиннаб уж, цун куцаш шоай жайнашка Ӏодийша хиннад цар, хӀаьта а цунца иман дилла лаьрхӀа хиннабац уж. Цхьаболчар иман диллад. Масала, Ӏабдуллахь ибн Салама иман диллад. Ӏабдуллахь ибн Салам тӀа а вена, пайхамар волча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, эггара хьалха из Мадинате хьавенача хана, пайхамара тӀавера из, йоах. ДӀа шоай жайнашка шоай дийца долаш дола куцаш долаш де хьажа, аьнна, цунгахьа. ТӀа а вена, цу пайхамара, Даьла салам хилда цунна, юхь тӀехьа со хьажачул тӀехьагӀа, эггара хьалха цун юхь тӀехьа со хьожажахьа хайра сона, йоах цо. Даьла Элчан юхь, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, харц лувча сага юхь йоацилга. Эггара хьалха цо оалаш сона хезар, йоах Ӏабдуллахь ибн Салама, Даьла раьза хилва: «أيها الناس، أفشوا السلام، وأطعموا الطعام، وألينوا الكلام، وصلوا الأرحام، وصلوا بالليل والناس نيام، تدخلوا الجنة بسلام». ХӀай нах, салам доаржадеш хилалаш, доацачоа даар луш хилалаш, гаргалонаш лелаеш хилалаш, нахаца цхьана къамаьл а, Ӏимерза а кӀаьда хилийталаш. Бийсан нах бийша болча хана ламаз делаш, ялсмала чу чугӀоргда шо моаршонца, аьнна, Элчано, Даьла салам хилда цунна, оалаш хезар сона. Цул тӀехьагӀа кхы а кхоачам боацаш цу Даьла Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, го баха волавалар, йоах, из Ӏабдуллахь ибн Салам. Цу Даьла Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дегӀа тӀа тамашийна йолаш йола белгало йий хьажа, аьнна, из хатамун-нубувва, пайхамаралла мухӀар цун дегӀа тӀа дий хьажа, аьнна. Из цу гӀулакха сакхийна пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ше кхыдолча гӀулакха айдеш санна, из барзкъа айда пайхамара, Даьла салам хилда цунна, пхендараш дикъе латташ, из хатамун-нубувва бӀаргаяйр цунна, йоах. Цига пайхамара тӀа а вена, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, иман диллад цо. ХӀай Даьла Элча, аьнна, аьлар цо, йоах, хьо бакъ пайхамар волга хайра сона, хьоца иман диллар аз, жугтий сий доацаш нах ба, хӀай Даьла Элча, аьнна, аьлар цо. Жугтий сий доацаш нах ба, цу сахьте бӀарг ногӀар ца тохаш сага харцо тӀайолл цар. ХӀанз аз иман дилладий царна дӀагуш доале, аз иман диллар царна дӀагуш доале, цар бӀехвергва со, укх сахьте уж хьабоагӀаргба хьона. Укх сахьте уж хьабаьхкачул тӀехьагӀа, со фу саг ва аьле хатталахь царга. Цар со фу саг ва хьааьнначул тӀехьагӀа, тӀаккха аз дӀагуш доаккхаргда се иман дилла хилар. ТӀаккха цар фу де хьожаргда вай, аьнна, Даьла Элчанца, Даьла салам хилда цунна, барт а баь, уж жугтий тӀавоагӀа аьнна шийна хезачул тӀехьагӀа, Ӏабдуллахь ибн Салам цхьан цӀагӀа дӀакъайла а воаллаш, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, жугтий тӀаийцар, йоах. Жугташка пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бусалба дина тӀа бехаш хьехам бир, йоах. ХӀай жугтий тоаба, иман дилла деза оаш, со тӀехьара пайхамар волга ха деза шоана, оаш жайнашкахьа са куцаш дийша хургда. Дала бакъдолаш дола динца вайтав со, шо Даьлага тӀадеха, шоана дин кхайкаде, аьнна, пайхамаро аьлча, Даьла салам хилда цунна, тхо-м хьол хьалха иман дилла дар. Тхога-м хьол хьалха вайта пайхамар вар. Тхога-м тхоай доссадаь жай а да, тхо-м тхоай дина тӀехьа да, тхо-м дац хьоца цхьана иман дилла дезаш, аьнна, Даьла Элчанца, Даьла салам хилда цунна, иман ца диллаш, Даьла Элчанна моастагӀал лаьцар цар. Ӏабдул-Мажид, тӀаккха Ӏабдуллахь ибн Салам ший жугти хиннав хиннай? Ӏабдуллахь ибн Салам жугти хиннав, жугти хиларал совгӀа, жугтий моллашта юкъера молла хиннав, цул совгӀа, жугтий аьлашта юкъера аьла а хиннав из. ТӀаккха жугтий Даьла дина ше тӀабийхача, цар шийна жоп ца далаш цига пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏабдуллахь ибн Саламах фу аргдар оаш? Шоана юкъе мишта лоархӀ оаш Ӏабдуллахь ибн Салам, аьнна, пайхамаро аьлар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏабдуллахь ибн Салам тха аьла ва, аьлан воӀ а ва, тхона юкъе дикагӀа вар ва, дикагӀчун воӀ а ва, аьнна, аьлар жугташа. Дика да хӀаьта, хӀай жугтий, Ӏабдуллахь ибн Салама иман дуллий, иман дуллий оаш, аьнна, аьлча, ай, Дала лораве из, аьнна, аьлар цар. Цу тайпара волаш вола саго иман дилларах Дала лораве из. Из цар оаллашехь, Ӏабдуллахь ибн Салам ший хьулбанаш лаьттача метташкара хьаараваьлар, йоах. ХӀай жугтий тоаба, иман дилла деза оаш, аьнна, аьлар цо. Аз Даьлах дув буъ, ер бакъ пайхамар волга ха ма хов шоана, сона ховш санна, сона белгалдаьннар укхунга белгал ма даьннад шоана, аз иман диллад, оаш иман дилла деза, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, тӀаккха Ӏабдуллахь ибн Салама тӀа а бийрза, яппараш йир цар, йоах. Хьо сий доацаш саг ва, сий доацаш саг хьа да а вар, хьо тхона юкъера эсала вар ва, хьа да а вар тхона юкъе эсала, яхаш, тхьовра шоаш даьча къамаьлана нийсса духьал долаш дола къамаьл дир цар, йоах. Цига Ӏабдуллахь ибн Салама Даьла раьза хилва цунна, пайхамарга аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «يا رسول الله, аз аьнна ма аьннадарий хьога, жугтий бӀарг ногӀар ца тохаш, харцо ювцаш, харцо тӀакхоллаш нах ба», аьнна. ТӀаккха иман мишта дулл царна хӀанз? Иман дилла лаьрхӀа бац уж. Цига хьабелгалдаьннад Даьла Элчанца, Даьла салам хилда цунна, цар йолаш йола хьагӀ. Цул совгӀа, дӀа София, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Хьуяй ибн Ахтаба йоӀ Софият маьре йоалаяьр тӀехьа вай дийцар-кх из яха передачашка. Цу Софията дийцар йоах шоай цӀагӀа хинна долаш дола хӀама. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Мадинате хьавенача хана ший да, Хьуяй ибн Ахтаб яхаш ва цун да, ший даи, ший даь вошеи Ӏуррехьа ара а баьнна, пайхамар волча бахабар, صلى الله عليه وسلم, Мадинате, Ӏарбашка волаш вола пайхамар венав аьнна. Ӏуррехьа бахабар уж, сайранг ластачул тӀехьагӀа чубоагӀаш бӀаргабайра сона уж, йоах Софията. ЧубоагӀаш бӀаргабайра сона уж, гаьнара хьежачул тӀехьагӀа хӀанз-хӀанз Ӏолийгаргба аьнна аргдолаш, иззал чӀоагӀа вӀашка баха болаш, иззал чӀоагӀа буьхьа чубаха болаш, чӀоагӀа гӀайгӀане болаш чубоагӀаш бар уж. Царна духьал яхар со, цар се хьоастарг ма йий аьнна. ХӀана аьлча Софията йоах, Даьла раьза хилва цунна, хьалха яха заманашка уж са да, са даь воша чубоагӀаш хилча, цар болаш бола дезалашца, ший вежарий, ший йижарий ба-кх цо бувцараш, царца со духьал яхачул тӀехьагӀа эггара хьалха со мара ха а яле, со хьоастар цар, цӀаккха со ца хьоасташ йита яцар цар. Со теркал ца еш йита яцар цар, иззал сай даьнеи, сай даь вешийнеи дукха езаш яр со. ХӀанз цу дийнахьа уж чубоагӀача хана а, иштта цар хьоастарг ма йий аьнна сатувсаш, царна духьал яддар со, аз Даьлах дув буъ, сога хӀама хьажанзар уж. Иззал чӀоагӀа со йий ма хайнзар царна. Иззал чӀоагӀа дагахьа бала болаш чу ма баьхкар уж. ТӀаккха сай дас, сай даь вошо сай даьга дӀахотташ хезар сона, йоах Софията, Даьла раьза хилва. «أهو هو؟» аьнна аьлар цо. «Из вий из?» аьнна. «نعم», аьнна аьлар йоах укхун дас. «Ва», аьнна. Из фу аьлар деш? «Из пайхамар вий из?» аьнна аьлча, «Ва», аьнна аьлар цо. ТӀаккха «ما في نفسك منه؟» ТӀаккха фуд хьа цун дагахьа? Цун дагахьа цунца фу уйла я хьа аьнна аьнначул тӀехьагӀа, «العداوة ما بقيت والله», аьнна аьлар йоах укхун дас, Хьуяй ибн Ахтаба. МоастагӀал-м даьд, аьнна аьлар цо. Аз Даьлах дув буъ, аз мел йоаккхача хана чухь моастагӀал хургда-м са цунца, моастагӀал мара хӀама дац цунца. Иззал ба-кх пайхамар волга ховш шоашта, иззал шоай жайнашка вийцар из волга ховш, Ӏарбий из хилара, Ӏарбаша цунца иман дилара, иман ца диллаш, цунца моастагӀал лаьцад цар. ХӀаьта а пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дика да, оаш нагахьа санна тхо дина тӀехьа да, тхога тхоай китаб да, Дала тхога вайта тхоай пайхамар ва, оаш яхе нагахьа санна дика да, шо ахӀлул-китаб да, тӀаккха шуга хӀама яхац аз, вай укх Мадинате даха дезаш нах да вай, вовший тардала деза вай. Вовший довнаш дила дезаш яц вай, вовший зуламаш де йиш яц вай, вовший новкъаленаш е йиш яц вай, вай фу дергда, машаре дахаргда вай. Аьнна, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, царца машар бир цо царца, барт бир цо царца. Нагахьа санна арахьара моастагӀа тӀавоагӀаш хуле, цхьатарра из моастагӀа юхатоха хьожаргда вай, хӀана аьлча укх Мадинате дахаш дола цхьа къам да вай. Цхьан шахьаран ахӀлой да вай. Арахьара моастагӀа тӀавоагӀаш хуле, из моастагӀа юхатохаргва вай. Нагахьа санна цхьаннена моастагӀа тӀавена хӀама хуле, вовший тӀаоттаргда вай, цу моастагӀа цхьаккха дара гӀо-новкъостал де йиш яц вай. ДӀахо, нагахьа санна саг вийна пхьа хьерча хӀама хуле, оаш пхьа вӀашагӀтохаш хуле, оаха шоана гӀо дергда, оаха нагахьа санна пхьа вӀашагӀтохаш, пхьа гулбеш хуле, оаш тхона новкъостал дергда, вовший бартаца долаш, цхьан дина тӀа деце а, цхьан шахьаран вежарий долаш дахаргда вай, аьнна, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, царца машар баь, из царца баь болаш бола из сулхь каьхата дӀаязбаь, дӀачӀоагӀбир йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Амма бакъда тӀехьа тӀайоагӀача заманга цу жугташа цу тӀа, цу каьхата тӀа шоаш баь болча бартагӀа цхьа пункт кхоачашъяь яц цар, шоай вӀаштӀехьа мел доалача хана, Даьла Элчанца, صلى الله عليه وسلم, моастагӀал леладеш, шоай вӀаштӀехьа мел доалача хана, цунна тийша болх беш, шоай вӀаштӀехьа мел доалача хана, Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, мекарлонаш лелаяьй цар. Даьла раьза хилва хьона, Ӏабдул-Мажид. Дала мукъалехь, иштта дӀахо цу Мадинатера болх, дӀахо цо фу даьд, мишта кхайкадаьд, юха тӀайоагӀа программа хьадувцаргда вай, хьабелгалдергда вай. ХьамсагӀатели хьежархой, аз юха кердадоаккхаргда, тахан вай студе хьоашалгӀа венавар МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Къахетам болаш Дала, из Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, везар а, из хеставар а, даим цун наькъа тӀа даха а Дала иманах чӀоагӀдолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله. محمد. يا